Hambai joto chini media friend rokno. Chwng to abo agini simi sajak, chwng jotono chini protek bosoro je 23rd August abo chini statehood demand day, abo chwng palaio ebong Delhi o no, special khe desh ni rajdhani o no chwng program khaio, kintu desh ni je rajyo o, mane desh ni iyo khainani tongmani Delhi o, abo jaga o poristiti ni karon no chwng aro sthan maliya, er pore chwng Tripura o khaikha nijeni rajyo o. To program paibaimani pore o tini to 25 tarik already wng thangkha, chwng je risi bori kwlangmani aphuru Rajyopal kwrwi, Rajyopal chwngno tini ono jora rwkha, chwng phai malai phaikha. Office bo bondo khe chwng phaigwi koklam onek salaikha, bisingni koklam chini Tiprasa rokni je birman, tamni bagwi chwng tini separate state nangkha. Ebo Tripura o tabuk jora tei bwswk jora tei bahai khe wng tong, SIR o chwng bwswk tei bukung bara rok bwswk khoti wngnai, lab wngnai, ong kok rokno bo twi salaikha ta. Sudu separate state simi ya, bibinno chini Tiprasani je issue ba je tabuk je chwng problem o agami dino klai yano, omo rokno twi phano chwng bono kisa advance chini party ni torof theke chwng tini koklam salaikha abono. 23 August panda paimani yagulo Jiten Chaudhary kaisa kok nana thangwi je saka asoro bolong borok bai IPFT bai tei juto khai sorkar o phaimani atomani rok hinwi tei daba borokno Motha o thangwi da borok utpat khai tongo thangwi. Ah jaga je norok party bumung khojamo tei norok tamo sakha reply mano. Do actually abo wngkha rajnitik mane matter. Aboni bagwi omo ang nukha miya o, to onek kisu comment soment rok khailaikha. Abo chini party o ni chwrai rok bo ang no swngkha, ang o kok no saka, naidi. Rajnitik neta rok nijeni alada tei kunu samung kwrwi hinkhe buino sil sanani, boter por sanani, aboni sara tei kunu kok kwrwi, sudu bo Jiten Babu ya. Any political leader bo bwng tei samung kwrwi hinkhe omo hai rokno koklam wngthang. Phiya bo thik ache, IPFT no bahai khe bo bolong borok ni hei ni sani samung khe abo 2009 o se IPFT separate state no twi achai ble. 2009 ni simi no andolon khai phaigwi tini jora twi khai tongo ebo agami din bo khainai je maya se khainai. Joto bagwi no, na CPM khainai, na Congress khainai, na BJP khainai, joto Tiprasa ni bagwi no IPFT ekta no kok sao je Tiprasa ni birman ni bagwi chini ADC elaka no twi alada rajyo wngya sa tai thangnani lama kwrwi kha. Abono twi se chwng andolon ba rajnitik babe ma khaio gonotontro ha ba. Je oro jaga o jodi no kuno rajnitik neta rok nijeni ostitto no rokha khainani sarthe o jodi tai kaisa dol no poder por sil sagwi koklam saya hwnkhe hoito ba baksa neta rokni hoito rajnitik wngya phano wngkhna ba santi maya phano wngkhna, bobo hinta bumung khulya, koto nok borok leader rok koto kok no sanai, aboni bagwi IPFT ni ase jai kunu mungsa kwrwi. Chwng IPFT, IPFT ni samung khai tongo, IPFT bini uansukmung abono je Tiprasa ni bagwi andolon khai thanani, vote chemthung paithung, kechem hinkhe baksa hoito ba uklogo tongnai jonogon supporter rok kisa vote chemjaha ba kha rok dukhong bai nai phiya chwng leader rok tini ja tongnai abono tongo hai se. Agami dino bo abo bai kuno tension kwrwi.